Apa cuma aku yang merasa kalau suara Airi pernah aku dengar di VTuber Agency? Dari kemarin tuh ada yang bilang aku udah dibilang mirip Munah, Iovi, Oli, Reine. Terus kemarin ada Kobo, terus ada yang nambahin lagi kemarin gara-gara video kemarin aku ngomong bahasa Inggris, ada yang nambahin lagi Zeta. Ada juga yang bilang mirip Mitia lah. Jauh banget, kamu sudah orang gila ya. Emang sih mirip ke Zeta? Are you crazy? You insane? No fucking way, bro. Sebenarnya aku siapa? Apakah aku menguasai semua suara VTuber? Mirip Munah. Astaga ampun, udah mirip semuanya aja. Mirip Celia Kak. Dari mana? Dari mana? Mirip Deddy Corbuzier. What the fuck?